Ih hnoi se leiz-baaix hnoi. Yie mbuo zoux leiz-baaix baac liuz mv hiuv yie nzuonx aqv. Yie mbuo dorh jienv ndaanh mingh hoqc baaux nzung loh. Jiex dangh yie mbuo baaux nzung wuov, mbuo zuov jienv muangx. Nyienz haic yie mbuo mv deix aac. Yie mbuo baaux diuh gorngv Tin-Hungh bun Iu-Mienh yiem nzaanx. Ih hnoi yie mbuo gapv zunv nor yie mbuo baaux aqv. Yiem naaiv nzuonx yie mbuo maaih taux 1 kilomet naaic. Naaiv se nyei phone hnamv mv zeiz wuov norm gapv fangx nyei ga'naaiv nor ninh dongz deix mbuo mangc nor, ndau wuov ninh m'zing biangh biangh deix oc, mv baac mbuo longc noic nyei oc. Dongz njang njang. O, zoux zien deix oc. Zoux naaiv. O, lungh cuotv nyuoz nyei mv baac zuov jienv lui nqomz nor. Yie mbuo zien Iu-Mienh nyei, mv zeiz ganh fingx Janx maah. O, nyei lui ndortv lorqc. Meih daaux nqaang mingh gix zorqv saah? Qangx meih mbuo. Naaiv oc, Sáng Lìn, Mai Long, Nguyên Bình, Cao Bằng. Đẹp mắt chưa các bạn? Ov, mangc naaiv juiz haic laaix. Mingh aqv, biauv hnangv meih wuov. Mingh dangh taux. Ndorm nziouv daaih juangv nyei. Yie zuqc lui camv nyei, ih zanc njuov naaiv yie jaiv cuotv daaih, dapv jienv cie ndortv mingh. Nyei buoz nor aengx aqv. Gorx daaih oc. Naaiv jauv ngaaic nyei. Mingh ndaangc aqv. Mbaengx njiec jauv daaih. Đây là đường sóc thôi, không phải người sóc đâu nhá. Anh em thông cảm nhá. Nhóm nam hôm nay thiếu hai rồi, chỉ có ba thôi. Nhưng mà anh em vẫn vui chơi giải trí. Jiex longx deix oc. Mv lorqc maiv jiex cie mv zeiz bieqc cie oc. Mv lorqc mv bieqc duqv taux, bieqc mv duqv gu'nyuoz taux. Njoux ndiangx wuov norm oc. Chào bác. Ôi, nhà tôi nghèo quá, không dám quay cho các bạn xem nữa nhá. Chỉ vậy thôi à. Hui, bye bye.